Memulai operasi diesel. Diesel remuk rembuk-rembuk. Wah, ngedek wong. Kae lho tak kira apa wangono. Enggane opo. Mbuh enggane opo. Enggane opo gak. Dene tak gawane krek tuh. Heeh. Malah malah iki lho. Ini. Kita orang buka ini. Diesel itu? Ini. Oh iya sih api-api. Heeh. Ini dieselnya ya bekas ya? Ya bekas, tapi kan kita dibuka. Rata-rata kondang tuh ini? Iya. Api kan? Itu biasa dibuka kan itu? Iya. Berarti aslinya dieselnya sih utuh ya? Iya. Cik bening kincring. Oh? Metong kan. Oh ini kutah. Wuh. Hei. Biasanya orang itu.
temon. Pakai kepalanya dari ini. Ini diganti apa nih? Karena berat gigi. Nah, ini ya. Warung di itu kayak ini. Telepon kok di sawah kalau ngomong ini. Oh, ini di sawah. Lebok nih sosmed. Mengudara. Ganti. Ada bocor. Bocor ya. Oh, pas silane kono. Kono iki enek sine berarti. Ya modelnya merata. Pres-presan. Ora bocor lho. Oh alah, iya iya. Tetap omahe kuwi. Sasis tok wae. Sasis titipan. Aku ngerti. Wah ini. Eropa. Iya. Sudah, pinto. Gitu.
Coba iki. Aduh.
minyak ya sini. Ngapa itu gandeng? Terus. Biasa ngapa nih ngomong terus beruap lagi hook masih orang di hook ya tetap di hook wes berapa Ya kuwi digowo ngono. Yo. Iki besar. Dhuwur. Ya. Enak udah dan ini juga tuh loro tuh. Apa lu? Lama, kamu butuh satu ya. Lu butuh satu.
Rindone. Cari sak pakai baut siji tok.
pakai lagi ya. Masih cukup air ikan. Ini kan itu orang cuma ampun masih ringnya masih Astagfirullahaladzim.
mesin tinggi